Канашлура ҫӗкленӗ тепӗр ыйту – хуҫасӑр гидротехника сооруженийӗсем. Ун пеккисем республикӑра 82. Вӗсен пахалӑхӗ хӑш-пӗр муниципалитетсенче пысӑк хӑрушлӑх кӑтартма пултарать. Авариллӗ лару-тӑруран сыхлассипе хӑрушсӑрлӑх мелӗсене йышӑнас тесен юридици йӗркисене пӑхӑнмалла, сооруженисене ҫитес вӑхӑтра шута илмелле. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал хуҫасӑр гидротехника сооруженийӗсен шучӗ 27 процент чакнӑ. Вӗсене учета тӑратас енӗпе ӗҫлени курӑнать. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министрӗ Эмир Бедертдинов палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал гидротехникӑн 23 сооруженине шута илнине ҫирӗплетнӗ. Хуҫасӑр япала юхӑнать, ҫавӑнпа та пӗвесен те, ытти сооруженин те хуҫисем пулмалла. Ҫак ыйтӑвӑн пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Вӑл халӑх хӑрушсӑрлӑхне, ҫынсене инкек-синкекрен сыхлассипе те ҫыхӑннӑ. Хуҫасӑр гидротехника сооруженисен ыйтӑвӗ Куславкка, Ҫӗмӗрле муниципаллӑ округӗсене, Улатӑр, Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Шупашкар хулисене пач та пырса тивмест. Ытти тӑрӑхсене те вӗсенчен тӗслӗх илме тӑрӑшмаллине каларӗҫ ларура. Хуҫасӑр гидротехника сооруженийӗсене учета тӑратсан муниципалитетсен вӗсене программӑпа килӗшӳллӗн хӑтлӑх кӗртме те май пур. Юлия Адюкова, Павел Иритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.